C'est piche-piche. C'est piche-piche. Piche-piche. Bon tabac. Bon tabac. Ouais, tabac bio. Tabac bio. Tabac naturel. Voilà. Ouais, ça se passe chez Pitch Pitch. Piche-piche. Ouais, si ça plaque pas. Voilà. C'est comme ça. Ouais, quand vous allez manger. Donne-nous l'adresse, grand. L'adresse c'est 4 rue Guillaume Apollinaire. Voilà, 93 140 Bondy. Exactement. Piche-piche. Ouais, chez Pitch Pitch, téléphone 06 19 82 43 06. Voilà, sur place ou à emporter. Sur place, emporter. Voilà. Livraison à domicile. Livraison à domicile. Vous pouvez venir aussi fêter votre anniversaire. Voilà. L'espace est immense, c'est grand. Tout est là. Donc, vous serez bien servi, vous ne serez pas dessus. Voilà. Là-bas, c'est la qualité, c'est délicieux. Voilà. Donc, c'est vraiment agréable.